Ok, ɛn cieŋ bi jäny lɔŋ bä jɔw mi ba jäk i̱ yɛn i̱ diaal ɛn wär diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ situation ti kɔn thi̱n. Jɔw mɛ jakä yɛ ɛ yɛn ɛ gua̱a̱th ta̱thi̱n ɔ thilɛ network. Cia naŋ almost 2 months right now kan ben la video yɛn a nɛn wä. Jɔw nan bä te thi̱n na bä lar yɛ walɛ mɛ pakä jɔw. Kä ruacɛ lar yɛ kac kɔpä. Ɛn jɔw bä respond mi kɔ respond ni kä lar ni yɛ message. Kä ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn te kɔn riɛk kɔn walɛ kä mi la riɛk dan kɛ li̱w. Ciöt mi dɔ̱ŋ ya kɔn käth kɛ ciöt mi cual riɛk kɛ li̱w, riɛk kɛ li̱w problem mi kɔn banɛ ti di gua̱a̱r in wal ciöt mi cual riɛk kɛ problem. Jɛ nuɔri bä yɛ lar kɛl mi kɛn in mɛ tit mi ci ran cɛr kɛ guɔ̱r mi la problem kɛn in riɛk dan mi nhiam tɛp dan dɛp kɔn. Mi te wi̱dɛ kɛ dubat kɛ hok mi dɛp kɔn. Tɛp ɛn dɛp kɔn mi cuɔla SPLA, SPLA political party. Jɛn party mi näk kɔn. Kä min dɛp ɛ kɔn ɣöö te gaat kɔn di nhɔk. Dɛp mɔ ca wi̱cdɛ moc kɛ cubatni. Cubatni ya lath thi̱n kɛ nhiam ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ hok. Ɛ Riɛk Macar. Ma puɔ̱ny däpä jɛn kula SPLA. Puɔ̱ny däpä ma dɛp kɔn SPLA. Kɛ ɣöö tëë gaat kɔn nhɔk kɛn SPLA ja bi pal jɛn däp. Ti bat in kual däp kɔn lath wi̱i̱ däpä. Ɛ Riɛk. Riɛk kɛ jɛn dubat in guan kɔn. Mi lunu dubat mɛ wi̱cdɛ moc kɛ cämä ɛ jɛn Riɛk Macar. Mɛɛt kɔn jɛ ti mi cɔl i̱ peace jɛn in thuɔk kɔn kɛ jɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia ti di gɔaa. Jɔw mi kamɛ yɛ. Ɛn ɣöö ciöt mi cɔal ɛ SPLA jɛn däpä dɛpä kɔn wi̱cdɛ ya moc kɛ dɔ̱ cubat mi te wi̱cdɛ kɛ cämä ɛ Riɛk Macar. Kɛ ɣöö mi nak kɔn i̱ ciaŋ mi gaat kɔn SPLA ca lo̱k i̱ Gat Macar i̱ SPLA ciɛ guur lo̱k i̱ jɛ. Thilɛ mi dee dɛp kɔn. Ɣöö Gat Macar jɛn nhɔk SPLA jɛn moc kɔn Riɛk wal. Jɛn cubat in dɛp kɔn. Däp dɛ SPLA. Kɛn gaat kɔn diaal kua kɔn confuse kɛn gaat kɔn diaal leader. Ci rɔ lath kɛ SPLA. Mi raan a guic wä SPLA mi wa wä lo̱k thil mi bi jak. But kɛ nuɔ̱ɔ̱r guic kɛn SPLA jɛn näk wä jɛn däp in dɛp kɛ. But ca wä moc kɛ cäm mi a lath wi̱i̱ däp ɛ Riɛk Macar. Cäŋ tääm luɔ̱ny ɛ Riɛk Macar dee Riɛk Macar wä pi̱i̱th ɛ kɛn ɔ kɔɔr. Tääm mi naan a lath thi̱n ɛ mi cual pi̱i̱th, pi̱i̱th jɛn näk kɔn. Wä Gat Macar ɛ ban gɔnɛ kɛ wä jɛn dubat a lath thi̱n. Kɛ cäm mi cual pi̱i̱th bia wä kɔɔr. Ɣän ŋa̱c jɛ cia ruacdɛ bi liŋ. Bi nɛy ti kɛl liŋ ram mi go̱o̱r wä bi tik. Kä nɛmɛ curse ŋäc yɛn ɣöö Riɛk Macar ɛ curse mi lun wä ya kam kɔn. Jɔw mi kual lar yɛ walɛ lat jɛ kui̱ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk a wa Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Riɛk Ga̱a̱c Kɔk ti ben rɛy lɔɔk ti pi̱i̱th mi latdɛ. Yɛn Lɔw ko̱r dan kä ni̱n ben ni Nathir ɛ yɛn ɛ ko̱r Riɛk Macar. Ko̱r tɛɛr mɛ tɛmɛ rɛy Nuɔ̱ɔ̱r kä Pangak kɛnɛ Nathir kä ni̱n ben thi̱n. Ɛ yɛn ɛ ca yɛ jiök. Gaatkun tekɛ SPLA ko jɛn däpä naan moc kɔn Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Ɛn ɣöö jiök yɛ ko̱r mi ko̱r Riɛk Macar. Jiök yɛ wu ci ba bur ben ci yɛn bɛ moc ɛ bɛr yɛn gaat bal tɛ luany mi di̱i̱t. Jiök yɛ a ko̱r tɛr, ya tɛr Nathir kɛ yɛ mathin yɛ Lɔw tɛ luany mi di̱i̱t. Jiök yɛ ca mac jun näk kä yɛn buɔt di no̱o̱ŋ a ko̱o̱pä. Cu yɛn no̱o̱ŋ cie man yɔ kuny tɛ luany mi di̱i̱t. Jiök yɛ ja̱ŋ ya rɔ bar Nathir. Lunu cu yɛn kɛ ben käp, cu yɛn ben no̱o̱ŋ, yɛn no̱o̱ŋ cie man ɣä Jubɛ tɛ luany mi di̱i̱t. A jɛn tɔ̱tɔ̱ lät yɛn kɛ kui̱dä. Ko jɛn däp naan kui̱ lɛ dɛp. Ɛn ba lar yɛn Lɔw. Cia ku ŋa̱c ɛ pic mi jɛ Riɛk Macar jɛn dubat ɛn dɛɛp dɛɛp na kɛ jɛ. Kä Kɛn yɛn get away. Cia ri nyɔk jek. Tu bar dee nyɔk cia ri nyɔk jek Riɛk Macar nɔ den mi nyɔk gun nyɔk Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Ruacɛ latdɛ mi cia ti̱i̱t ɛ gɔaa bi thuk yɛn lɔ. Mëë dan mi cia guic Riɛk Macar in no̱ŋ na Riɛk kɛ in ɛmɛ dee pal lat cia rɔ nyɔk jek mi cia Riɛk Ga̱a̱c Kɔk nyɔk no̱ŋ nyɔk cia rɔ nyɔk jek du bat mi ci nyɔk gun nyɔk. Ba yɛ näk SPLA. Tiet cu Riɛk ni ci na Riɛk Ga̱a̱c Kɔk Riɛk Macar. Yɛ lɔw mi cia rɔ ku woc kä Riɛk Macar cia rɔ nyɔk jek du bat du den mi nyɔk gun mi nyɔk jak nak SPLA. Cɛ ju jɛn du bat dee dap kɔn. Däp ɛn dee bä kɔn ɛ mi pa̱a̱r mi cuɔl SPLA gaat kɔn tekɛ thi̱n. Ca wi̱diɛn moc kɛ dubaat ni wä Nuäär dee bä kɛ dubaat kɛ Riɛk Macar. Bi Riɛk Macar yɛ mi jiök ɛ peace. Ɛn peace puɔ̱ny jɛn cäŋ mi kual dɛm na bia wä kɔɔr ba yɛ wä näk. 2013 ya näk. 1995, na 2005 na i̱ cia wä kɔr Garaŋ. Ci Riɛk Macar yɔ gɔn kɛ peace mɛ 1997 kɛn peace ni diaal ya thany kulu kulu kulu. Jɛn cäŋ mi gɔn kɛ ko gaatkun nhɔk däm mi cɔl SPLA jɛn däm dɛɛp yɛ kɛ batdɛ. A gatdun. Gat Macar. Peace jɛn thuk. Yɛn gaa lɔɔk ba lar yɛ gɔaa ruac mi cia ti̱i̱t gɔaa bia luɔk kɔr ga̱a̱c rɛ ko kia nyɔk jɔk dubat bi yɛ gun ja̱ŋ bi yɛ nyɔk nɛk nyɔk. Yɛn jɔk lat yɛ ni mɛ tiet jɛ. This is deep politics. Mi ci tiet car gɔaa. Wä yɛn wär mi go̱o̱r yɛn bia tëk gɔaa bia condemn par mi cual political par mi cual SPLA. Ko jɛn dɛp dɛp kɛ yɛ. Ca wi̱cdɛ moc kɛ dubani ti kuay lɛ gɔn kɛ kuay lɛ hok. Wä yɛn ka lɔɔkä riɛk mɛ ci tuɔɔk kä Nathir, jɛn ci na näk Pangak, jɛn ci na näk Panjat, jɛn na näk Mayɔm. Bɛ nyɔk näk nyɔk. Ɛn ni cual a White Army Civil Defense Force kɛ headquarter ru Nathir. Oh, this time ca guath kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ni te te ri dhɔaran ban lɛ jɔwdiɛn. Ɛn cual a White Army Civil Defense Force in headquarter in Nasir. So be strong. Ci gua̱a̱th cop täämɛ bi juac bikɛ ti täämɛ. Thilɛ rieth nhial bi lɛ bo̱o̱k nhial. Mi bi naan ɛn jiɛ wuɔthä. Thilɛ bap bi lɛ jal jiɛ fi̱i̱ni jiɛ wuɔthä mi juac tany. Ɛ raacdun this time ɛn ɣöö latdɛ kɛ kɛ. Latdɛ kɛ kɛ. Peace bi ben kä Junub Sudan. Liberation. Violent. Kumɛ jäŋä SPLA ɛ duŋ jäŋä ciɛ duŋdun yɛn Nuäärä. Ca gaatkun ti duaar ti lunu ti mi̱ethkɛ cɛrɛ kɛ rɛc la yɔrkɛ cämäni ca rɔ lath kɔr däpä lukɛn kɔr däpä ni cual SPLA. SPLA jɛ näk yɛn däpä däpä yɛ kä ya wi̱cdɛ moc kɛ dubaani dubaani kɛ kɛn gaatkun. Cɛ Riɛk Macar jɛn dubaani nhiam. Mɛn dɛɛp yɛ jɛn hok kuc lɛ hok. Ku yɛn kɔr cämɛ mi cual peace ku yɛn lɛ guɔr peace jɛn thuk yi mi puɔ̱nyɛ. Ma thiec mi lar yɛn ka lɔɔk diaal ti gua̱n kun diaal liɛŋ jɛ very important. Ji̱ Riɛk Ga̱a̱c Kok ti ruac di ca condemn kɛn yɛn in dak dhɔn Nuäärä. Mëëdan kɛ 19 kɛ 2009 ci babur kɔn naŋ naŋ kɛ thɔŋ. Nɛ na nɛ kɛ dan ji̱ ram mi kɔr a tɛl ya la ka lɔ kɔn nɛ kɛ Nasir kɛ cut. Yurɔ mɛ bä nɛ ci tuɔɔk. Ti dee gɔaa. Kɔn ni dhɔr ci käny ji̱ ram kɛl la go̱r di yɛ däk ci ɣɔn mɛni tam wä di yɛ däk. Ji̱ ram kɛl mi te dee riɛm. Ni wä ti kɛ cut mi cua Riɛk Macar ɛ ji̱ Riɛk problem ci ji̱ Riɛk gɔɔyä. Mi na naŋ kä mi gɔaa mi Nuäär moc kɛ Riɛk. Täämɛ ci kua Riɛk bi gaat lɔɔkun bi nyɔk thuɔ̱k ci rɔ jek la däk. Dubat mi bi gaat lɔɔkun nyɔk thuɔ̱k nyɔk ba näk. Ja̱ŋ cɛ rɔ rɛl la go̱o̱k bi Nuäär bi kɛ thuk kä cɛ rɔ moc kɛ däk mi dɛɛp kɛ. Ti wi̱cdɛ moc kɛ dubaani. Mɛ lɔw mɛ kɛn cikɛ ti thi̱n täämɛ cikɛ ru jek dubaani bi ku hok ba ku näk kɛ ja̱ŋ. Liɛŋ ruacdä tiɛtdɛ jɛ. Yɛn Nuäär ci gua̱a̱th cop ku cualɛ ŋa̱th mi cualɛ Riɛk. Riɛk a problem. Mi cualɛ Riɛk a problem. Ni ɣöö ram mi cɔal i̱ Riɛk Puɔ̱ny dee yɛn kui̱c ɣöö Riɛk Puɔ̱ny ɛ problem. Kui̱c ɣöö rol a cɔal mi näŋ ma. An jɔw mi kam i̱ Tha̱a̱ gua̱a̱th mi nan cäŋ yɛ ma luäk ma ruacä kä puɔ̱ni kɛ White Army Civil Defense Force. I call all the boy White Army Civil Defense Force. Please protect our territory. This is our right time right now. We can defend our territory like Jɔɔk State. The time is come. We gotta do something very quick. This is the right time now, August. Jɛn jɔw bä la̱r yɛ. Jɛn dhɔl diaal. I call all the boys, White Army Civil Defense Force, gua̱n diaal. Ci nyi liɛth ciɛn lɛ. Kat fan ka, kan ma yɔ. Ni kɔn ci lar, o bik dhɔn wä defend. An cual yɛ. Kat ci nyi liɛth, kat ciɛn lɛ. Kat fan ka, kat fɛ nyi jiaar. Kan ma yɔ. Kɛ gan wär mi ciɛ nhɔk wu, bä rɔ mat ku, ba dhɔn wär ti tur. Kɔn can yi̱th liŋ li̱th kɛ wäm bär, kä can ɛ luäŋ. Nuɔr bumɛ. Nuɔr bumɛ ni ciaŋ. Ɛ tɛr mi cɛ rɛ tɛr kam Israel kɛnɛ Palestine tɛr mɛ. Kiɛ tɛr mi thuk. This conflict will not gonna end up. Will be continuously generation to generation. We gotta make sure that to defend our territory. This is my message to you. A jɛ ruac lat ɛ yɛ, lɛ Ga̱a̱c Kok mi ci lat ɛ duer, jɔwdu ca condemn. Ji̱n ci kua guarikä, ji̱n ci loc di bat, lunu ci lɔw gɔn. Right now, naŋ kɛ pi̱th ba gɔn ni thin gal lɔw. Cu gal lɔw cu mɛt kɛ nuɔri, gal lɔw ca ti kɔk lɛt kɛ nuɔri ni wan. So ɛn riɛk mi tuɔk kä nuɔr, guam rɛ diɛn mi wi̱i̱ rɔ pal piny ba ji̱ thi̱n next. Riɛk Ga̱a̱c Kok jiök ji̱. Mi ji̱n naŋ lɔ kä peace, riɛk ja̱ŋ ŋuɔt. Riɛk i̱ tuɔk mi ca lat gök. Wath wäär ji̱ kul ca ŋuɔt diaal la thi̱n ŋundɛ. Jɛn gua̱a̱k bi ciɛ nyuɔ̱r ben thi̱n. Mi ci riɛk liŋ thi̱n cu ŋuɔt bi kään thi̱n bi li̱w. Ba gat dämuɔɔr näk, gat nyimuɔɔr näk, bɛ ji̱ jek bi wiee nɛn bi thuny thuɔ̱ny ni ci din. La rɛy ji̱. We still continue. Bakɛ jɛ rɛp riɛk, riɛk rɛp rɔɔdɛ. Bakɛ jɛ rɛp. Mi guic ji̱ dɔ̱ŋ jɛn thuɔ̱k ŋa̱t ba rɛp riɛk, riɛk nhial gua̱a̱ päk gua̱a̱ päk thi̱n. Cakɛ tuaar yakɛ riɔk completely. Nuɔr mi dual luɔ̱ny ji̱ muɔɔr, mi dual luɔ̱ny ji̱ muɔɔr. Mi dual mi ji̱ nuɔr mi dual ku luk tɛr jäŋ bi tik. Kul go̱r ba i̱ wul luc luɔ̱ny ji̱ muɔɔr. Wunu ti gaŋ dhɔn nuɔr bikɛ tɛy. White Army Civil Defense Force. This is the right time. Continue your job. The small project until we finish this project. Thank you. Bye. Galea. Jarol Galea.